Моаршал да шуга, мехкахой! Литературни ГӀалгӀайчен аргӀанара вӀашагӀкхетар да. Массаза мо шоана тоам хургболча оагӀорахьа вӀашагӀделлаб оаха еккъал. Шоана тоам хилар да тиддаме оаш ладувгӀар, тӀехьагӀа цу аргӀанарча произведенешта юкъе оаш дакъа лацар. Фу хиннад, мала хиннад хьох кертерча, цу даькъе хиннача сагах яхаш, шоашта тоам хургболча оагӀорахьа оаш уж хаттараш оттаделга. Таханара вай вӀашагӀкхетар айса язъяьча стихашца доладергда аз. ЛадувгӀалаш. Ма делха са мехьар даьнна дог, вай вахар хий мо сиха дода. Мича дода, фу леладу, сага хац. Цун шийна а цунах хӀама хац. Вай рузкъа-войла чӀоагӀагӀа да, цо фу дахь цӀаккха а ха йиш яц. Аз селханенах биа дув ма кхоанех баа са таро яц. Цхьа бӀаьсти я вай, ахка цаӀ, тӀаккха гуйра шел деннарг латт. Бакъда Ӏа кхы дукхагӀа дац, дале а цунца вахар дац. Ма делха са мехьар даьнна дог, вай вахар хий мо сиха дода. Мича дода, фу леладу, сага хац. Цун шийна а белгга ховш хӀама дац. Низ бола дош. Низ бола дош. Низ бола дош. Эй, дош, мел кӀоарга доале а, малх мо хоалуш хилалахь са дош, е уйлар санна сийрда доагаш хилалахь. Эй, са заман дош, сона мутӀахьа хилалахь, багара доаллашехь ирс кхоллаш, кӀаьдача дегашка дужаш хилалахь са дош. Гаьна гарга кхачарах са дош, эздий беркате оамале хилалахь, меттачун кхача хилалахь са дош, кӀалвисачун дарбане хилалахь са дош, даьхан тешаме хилалахь са дош. Сиха денна багара иккха сиха даьлча а, нийса никъ харжа халахь са дош. Наьна йовхал хиле, дерригача дунен тӀа даржалахь са мерза, кӀаьда дош. ХӀей, са безаман кер боаста низале дош. Бер мо загӀе Даьла лелахь. Цун ховха кулгаш мо уйлаш цӀен я ламазе дер синош хинна Даьле кхайкаш хилалахь са дош. Ткъамал даьнна зиза мо бӀаргаш Даьла лелахь са дош. Са дош, безаме хилалахь. Безаме хилалахь. Мохк аьга чубаха гӀорте а безаме хилалахь са дош. Аз хьайца йийца дошо гӀала сиха гӀотташ хилалахь са деза, сий дола дош. КӀорап мо дегах лета доалла дош, са наьна шорах даьккха дош. Са деза дош. Лермонтовга. КӀаьдлац со хьа суртага хьежа, хьо ма къона ва, массаза уйлашка доахка бӀаргаш. Зама тохкаш да, зама ехк хьа дешашца, зама цар-м седкъий саг. Заман гаьнна хьалхаваьнна, малх хинна хьо леп. Да хьа дешаш тӀемца къувсаш, аманатаца леш, цӀерен цхьаккха тӀехьавалац хьох кодам ца беш. ХӀанз а цхьаь да из хьа кема, дохко тувладой гу. Паччахь сона бир са гӀала, новкъахочо зув. Тифлис довкъашка ва хьо сеца, лоамарошца да са. Нана санна бочача мехка хьалдаьлар хьа са. Визза воӀ ва хьо тха мехка, хьо тха сийле я, Кавказ лоамех я хьа тӀехкаш, тхох да кура цӀий. КӀаьдлац со хьа суртага хьежа, хьо ма къона ва. Массаза уйлашка доахк бӀаргаш, зама хозъеш да. Ала баьле боаг са герш, меца да са чу зӀамига бер. Ала баьле боаг са герш, болх да са чу зӀамига бер. Ала баьле боаг са герш, нана елхаш бӀарга яйча. Ала баьле боаг са герш, даьхе, гӀайгӀане сайна яйча. ДӀахо прозан аргӀа я. Вайна езац цу тайпара моттиг яхаш да ер дувцар. Ахкан юхьиг корзагӀъяла йолаенна зама яр из. Гуржий боалаш кхаьча этта, дог дела духа. Каст-каста шийна тӀатулла элтаркий тӀера Ӏояьккхе, беррига корта хьаллоацаш, сох кӀай йовлакх хьекхаш, хьоцара дӀадоаккхаш, ваьннар юртара-юрта воагӀар Къаьдар. Цу хана гӀаш лелаш хиннаб вай нах, дукхагӀа йолча хана. Говр, ворда массаза лелаеш яц цар. Уж хинначар ях аз. Кхо-м хиннаб наьха, лораш хиннад шоашта долаш дола беркат. ДаьхагӀа дахаргдолаш, дикагӀа оттаргдолаш. Къаьдарий ма яр уж. Цхьабакъда, ший арабаьккхача новкъа гӀаш борал деш дӀакхаьчача, кхоачам болаш хийтта говр-ворда цӀагӀа йитар цо. Ӏуйра ламаз даь валлалца араваларах, хӀанз ах никъ кхоачашбаь ваьнна, ший доттагӀа Сармсолт вахача ӀотӀакхача, лоадам боаца юкъйисарах дог айденна вар къонах. Гаьнна латтачоа а, дӀахозаргдолаш Даьла цӀи йоахаш воагӀар Къаьдар, юкъ-юкъе доссалуш. Нигата цӀена саг вар из. Даьра юхьтара хоалу цӀена нигат, оалий вай? ХӀаа. Иштта нигат хоалургдолаш, Дала къоагадаь, деладаь хоза юхь-сибат ма дар шоана цун. Из бӀаргагушшехь наьха дог гӀоздоаккхаш куц дар-кх. Бордаш даьтта деле а, бӀаргий къизалле, инжелле, бӀехалле гуш хул цхьабола нах. Наха из хатта мотт царна. Дувцар цаӀ е, леладер кхыдар е, долаш дар шоай сина а, дегӀа а паргӀата бац уж нах. Бакъдар хӀана алац, таронаш дикагӀа-м хул цар, дукхагӀчар. Царех доккхал дар-кх ма латт цар деррига дуне вахар. Шоашта ха а ца ховш, саготдах ба уж. Кхел рузкъа хинна, адамашта юкъера Даьла кхел е берзача наха дагабохаргбоацаш сагота нах. Вешта цар хьадеш дола хӀама кхоачашдала кхаьчача-м дезалашта дагабохаргба уж? Ва нах, дади е нани, хӀанз дийна баларе, хӀама эшаргдацар-кх вайна, аьнна. Къаьдар шоана массанена тоам хиларгаш, царех ма вацар шоана. Из массаза хӀама хьаде Ӏимарех вар, е Ӏийне бадарех дӀакхеташ вацар. Цо-м ший цаӀ мара йоаца йоӀ къахьега Ӏомаяьяр, дукха ха денз цхьа нана йоацаш йиса йола хоза Хасимат. Даьра из а цун дагалаттачох, хаьнара хаьнга болаш, дерден лелачаьрга дӀаяла лаьрхӀа ма вацар Къаьдар ше. Цхьан лоацача юкъа Таркхийта вагӀар из. Цу юрта дӀакхаьча, «ХӀрррр» аьнна оаз иккха, Сармсолт нийсса духьал цӀеношта, хӀетта хьекхача баьца ворда цу юхе сецача хана. «Трррр» аьнна сомача оазаца говр сацаяьр ер кхалсаг. Хетарга дегӀа а, кепа а Къаьдарал нанагӀо ондагӀа хила мегар ше. Къаьдар хьалъайвелча а, валлахӀи, ше из ца зувш мо, баьца ворда коа яьккхар кхалсаго. ТӀаккха шо дац из Ӏотасса йолаелар. Къаьдаро дӀазийча, юххьанца беш бацар кхалсаго маӀача наха тӀехьа низ-кхел бола из хала болх. Буц Ӏотесса яьлча, говра ворда хьадаьста дӀа-хьа а нийсдаь, ков мел цу тӀара Ӏояьккха буц дӀай-хьай тессар цо. Хетаргахьа, йокъа елийта. ХӀаа. Ма даггара из зувш вар Ӏадар. Ӏаламате цецваьнна из зувш. Из болх баь йисте яьлча, цхьа юкъ яьккхар кхалсаго цӀагӀа дӀачуяха. Ӏадар ше ваьгӀачара хьалъайвелар. Тхьовра буц Ӏотоссаш яьлар, коа тӀа яьлар, ги боаллаш, тӀергаш тувса боза тӀормиг болаш коа тӀа яьлар. Бежка ухача наха даа хӀама леладу тӀорми бар из. ХӀанз фу леладу хьогӀ укхо, из ги а белла меттар Ӏадара. Даьр леладора кхалсаго, валла Ӏадара ца меттар. Новкъаца латтача бешкарта наӀараш шеррахьа йийла, дӀалестар кхалсаг цигахь. ТӀаккха цхьа юкъ яьлча, бӀаь яхаш, Ӏан цӀетта жаӀ гезари Ӏохьидар цу юкъера. Дукха дар хьайбаш, лоархӀалургдоацаш дукха. Бе йоаллаш воккхаза йоккха гӀаж йолаш, царна тӀехьа яьлар тхьовра керда хьакха буц яхьаш, говра вордаца аргӀера цӀаена, из дӀанийсъяь, бешкарта чу яьннар. Шийна уллув цхьа морз тха долаш, Ӏаламате боккха корта бола жӀали долаш. «АстагӀфируллахӀ!» — иккхар Ӏадарга цецваьннача. «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ!» — яхаш, висавар къонах ший леладечох тувлавенна. Даьра, уж хьайбаши, Ӏаьржа дувхар дувха кхалсаги, морз тха дола жӀали атагӀа Ӏотиллалца бӀаргтӀера ма баьккханзар цо царна. Даьра, тамашийна хӀамаш тха юрта ма да шортта, аьлар цо. Къора воацачоа хоза долаш цхьабакъда, укх гӀулакхах-м дерден лела са лоалахо Вуки цецваргвар. Мара жаӀ, хьо зама аларца, саррал солта феттане кхайкавар хьа а хеза, наӀарга озадир цо доттагӀчун. Коа ниӀ йийлаяр. Цунах цецваьлар Ӏадар. НиӀ дӀакъовламе йисий? ЦӀейзача наӀгӀуро юхаверзавир бешагахьа Ӏочухьежаш лаьтта саррал солта. ДоттагӀа воагӀаш вайча чӀоагӀа вахар из. «Ассаламу Ӏалайкум, воше, даьра воагӀа са доттагӀа, са эггара бочагӀа вола доттагӀа-м», — аьлар цо. Ӏадар маравелла. Ший нанас даь хӀама доацача Ӏадара иштта хьамсара вар саррал солта. Долче, валла йолча хана маррара дӀахьецаргвий хьо со укхо, цӀен-даьна моттийташ, тоӀавир Ӏадаро саррал солта. Массе йоӀ маьре яха, сесаг дӀаяьлчахьа ше цхьаь вахар воккха саг. Цудухьа хьакхашта водар из волча Ӏадар. «Ванах, е коа ниӀ дӀа ца къовлаш лелар фуд хьа?» — хаьттар Ӏадаро саррал солтага. Вож ара къалваха велавалар. «Со вахьа мала ва укхаза? ХӀана веза со?» — аьлар вокхо. «Ай, массагӀа хул, ниӀ чӀоагӀа е йоагӀаш ма йий», — аьлар Ӏадаро, дуне Ӏодолчахьа. «Бакъахьа ма я, Ӏа яххача беса массагӀа хул, таханарча дийнахьа денз хьа дӀачӀоагӀъергья-кх аз уж, Ӏадар», — аьлар доттагӀчо хьаьшан баламах кӀаьда кулг хьакха. ТӀаккха кулг дилийта, хӀама кхалвигар цо Ӏадар. «Селхан хьабаьхкача мехкараша юхье мара ца езаш яа хӀама кийчъяьяр сона», — аьлар цо. «КӀулч елла чӀаьпилги, кӀиртои, шоай бешара бетта дуар гижи, баьццара хухи истола тӀа ӀотӀаоттабе. ГӀалгӀа мел волча гӀалгӀачоа хоза кхета кхача ба-кх». Даьра ба. ХӀама долча юкъе цхьацца шишша хьоадар акхар: хиннар, диннар, хила дезар, доацар, хилча бакъахьа дар. ТӀаккха цхьа тамашийна велар даьлар саррал солтага. «Ӏадар, — аьлар цо, — из вай юххера йиъиг-кх, дӀанийсъе езаш, Дала мукъалахь». Ӏадар йоӀ яр цо йийцар. Сов шоайла дег тӀара болаш, дезал тӀехьа хьае сай аьнна, къоастабацар цар. «Даьра, дам бакъ ма дар из, — аьлар Ӏадаро. — Лертта йиша-воша хилча, со-м вацар акк аргдолчарех. Цхьабакъда йоӀ раьза йоацаш-м тӀут аргдац, воша». «Нийса да, йиша-воша дега тоам болаш хила деза, дегаза хила йиш яц», — аьлар Сарм-Салто, велалуш тхьовра-м. Из велавелча, сийрдача лампах мо сийгаш лелхар къонахчун дошоча цергех. ХӀаьта цӀенача дагара долча бӀаргех а иштта лампаш мо сийгаш лелхар. «Къаьдар, — аьлар цо, — аз дика моттиг лехай кхы сипата». «Фу йоах Ӏа?» — гӀадвахар воша. «Даьра лахай. Дуненахьа дика моттиг-м, цкъа-цкъа вай дехке даргдоацаш дика моттиг-м», — аьлар цо. «ХӀана, малаш ба ераш?» — хаьттар вӀалла йолча хана гӀадвахар къайла ца кхухьача Къаьдара. «Даьра ба дика нах-м, цӀагӀаш болча гӀар-тата сона ца хозаш, Ӏуйре-сайре йолаш, Ӏимерза дика нах-м. Аз бувцараш сайна духьалбаха лоалахой ба. ЦӀа, ков-карт, цӀагӀара гӀирс, шоай долча хӀаман Ӏалаш-м ба шоаш». «Ӏа хьаювцар-м башха моттиг я, — аьлар Къаьдаро. — Белгга малагӀча цӀагӀа бахараш бувц Ӏа?» — хаьттар цо. «Уж говр вордаца Ӏур-Ӏур кхалсаго боц кхухьараш бувций Ӏа?» Сарм-Солт тамаш еш вагӀар цу дешах, ше из хӀама ца зерах геттара чӀоагӀа тамаш еш. «Даьра, из царцига долаш ма да», — аьлар Сарм-Солта. «Вайна езац кхалсаг говр ворда тӀа яха моттиг», — аьлар Къаьдаро, чӀаьпилг тӀа Ӏотташ. ДӀахо «ЦӀен вордингаш» яха сай дувцар дешаргда аз шоана. Киргизера цӀавахашехьа, Буро тӀара шоай цӀенош хьаэцарг хилар тха даь-даь Султан. ГӀалгӀаша ХьажкӀий базар оалачара гаьна доацаш дар уж. Дехьа-сехьа эрсий бахар, дадеца лерхӀаме а, безаме а бар уж. Каст-каста чубаьле чай молаш багӀар царех цхьаццабараш. Цу доккхача даькъ тӀа хьалха хинначарех пхи-ялх цӀа мара дисадацар. Го баьккха пхица вӀаштӀардаь цӀеноши, тикаши, гостиницаши, кинотеатраши латтар. Цу хана тӀехьа хоза яр Буро гӀала. Сои са воша Ахьмади деша даханза бераш дар. Цхьа шу юкъе денна дар тхона. Шаккхе кера Пушкин ераш мо хьайза мосаши, сийна бӀаргаши долаш дар тхо. Киргизи эрсашта юкъе дахарах эрсий мотт ховш. Ца ховш дар дади хьахьехар, дадин шед дола хӀама ховр. ЛаьрххӀа а ховшадий, гӀалгӀай хьалхарча а таханарча вахарах лаьца дувцар тхона цо. Къонахий мишта хила беза хьалхадоаккхар, хӀаьта фуннагӀа моллагӀа мара дади ца дувцарах, тӀатоӀа дий, Хьамзат, Ахьмад, кхалнаьха сий делаш, аьле дерзадора ший къамаьл. Тха нани дагайоах цо из оалилга, кхетадора оаха. Дукха книжкаш дар дади, доккха, зӀамига. Эггара дезагӀа дола совгӀат книжка лоархӀар цо, аьттехьа латтача вӀаштӀарче КъорӀаш дар. Узбекистане вахача ший доттагӀчо Ӏазизас дайтадар цунна уж. ПӀаьраска бийсан сои Ахьмади уллув Ӏоховшадий, Ясин дешар дади, массанена хозаш, чӀоагӀа оаз юхийташ. Низ болаш хоза яр цун оаз. Из валлалца Ӏимад ца йоаккхаш, тебба дагӀар тхо. Бакъда массаза дацар тхо иштта дика. Цхьацца хӀама духьалдоаккхар оаха тхоай цӀагӀарчарна. Царех цаӀ. ХӀара Ӏуйранна базар тӀа хӀамаш йохка ухар тха лоалахо Муса. Кхузткъара яьнна саг яр из. Базар тӀа кхухьаш ши чарх йола вордингаш яр цун, цӀаста мо цӀе басар хьакха. ХӀаьта косирда ӀажагӀа басар хьакхадар. Вординге бесса хулар тӀабувхаш бола гӀирс. Гаьннара йоагӀаш яйча, йовзаргйолаш яр баба Муса. Дог даьча шекарах боралгаш еш, уж йохкаш йола кхалсаг ца йовзаш тхона юкъе цхьа саг вацар. Цун мел дола хӀама дар боргӀилгашта дар. Сарахьа дар из. Ахкан сарахьа. Тха беррига лоалахой коа арабаьнна багӀар. Коа наӀарга Ӏооттадаь латташ Мусай вордингаш яр. «Хьавале, Хьамзат, цӀе вордингаш хоахкаргья вай», — аьлар сога Ахьмада. «А, — аьлар аз, — кхалсаг арайоале еттаргья вайна». Из аз яххашехь, сиха вордингаш хьаийца, Ӏоведарий хьона Ахьмад. Со а цунна тӀехьавахар. Лоалахошта дӀакъайладоаллашехь, аргӀагӀара цхьа аргӀ чарх дӀаяххалца хийхкар оаха вордингаш. Кхера дӀатӀабетташ, чарха метта отта егӀартар Ахьмад. Цунна вӀаштӀехьа ца даьлча, со а цунна тӀехьа-тӀехьа. ХӀама хиланзар. Оаха уж вордингаш хехкаш яьккхар мисел ха яьккхар оаха, уж тоаеш тхоашта хетачох. Чарх геттара воча яьннаяр, цудухьа сага ховргдоацаш, шорттига тебба мустий вордингаш наӀарга Ӏооттае лаьрхӀар оаха. Тхо ковна гарга кхаьчача, Дади, Мусаи латтар тхогах Ӏайхьаш. ХӀанз фу дергда вай, Дади, дов дергда ма дий вайна Хьамзата, аьлар Ахьмада. Соседи же говорили, что кучерявые мальчишки увезли. Вот видишь, а колесо до чего довели, аьлар Мусас. ТӀом-тӀом ба ер, меттар сона. ХӀанз ховргда Ахьмада цӀе вордингаш хоахкий вай Хьамзата. Ер чарх юха ца йича маганзарий шоана, аьлар Дади. Дади, кхы гӀоргдац тхо, кхы а даха дезар шо. Только не бейте их, Султан, юкъе иккхар баба Муса. Зачем? Они до утра колесо будут чинить. К утру закончим, не беспокойтесь. Всего доброго. Доброй ночи, аьлар кхалсага. ТӀем тӀа долхаш санна долхар сои Ахьмади. КӀаьддандар тхо, са хиллалца деце а, дукха даьхкар тхои Дадии вордингаш тоаеш. Юххера а шин кога тӀа эттар цӀе говр. Ӏуйрра гӀолтта даь вордингаш дӀаялийтар тхога Дади. Муса чӀоагӀа дехар. Теперь ещё лучше стали мои лошадки. Спасибо, хлопцы, аьнна, шиннена мерза боргӀилгаш елар тхона цо. Тхоаш чудоагӀаш дагадехар сона Дади массаза оалаш хиннар: «Кхалнаьха сий делаш». Цхьа ши ди даьлча, куллагӀа ловзаш доахкар тхо. Муса дагайоаха Ахьмадага аьлар аз: «Вай йохк цо санна цхьацца хӀама. ТӀаккха вордингаш эцаргья вай, вай ераш сийна хургья». «Мегаргда», — аьлар Ахьмада. «Фу йохкаргья вай?» ЛагӀа тӀа латтача даьцеи маьчех бӀарг кхийтар са. Хоза яр уж чӀоагӀа. Шолха йолаш лакхера хьамча яр, хӀаьта чура баьццарча цӀеках. «Ераш йохкаргья вай», — аьлар аз. «Даьцеи кхы а я туфлеш. Воаш лард тӀа мах бича хьаэцаргья вай цунна кхы а дикагӀа яраш». Маьчеш каьхата юкъе ехка, базар тӀа дахар тхо. ДӀакхоачашехь, маьчеш йохка Ӏоэттар, царех фу доаккх хойташ, шинне цхьатарра мух тохаш. Мах бийца даьнна, цхьан кхалсаго уж дӀаэцача хана милиционер хьатӀакхаьчарий хьона? «Это ещё что, взрослая женщина ведь», — аьлар цо чӀоагӀача оазаца. Озза я кхалсаг бера маьчеш хьаяьхар, тхо шийна хьал-хьалха даьха, базара коара арадаьхар. «Мамины туфли продаёте?» — хаьттар тхо цунга. «Нет, — аьлар Ахьмада, — тёти Ханифы». «А где вы живёте?» «Внизу, пошли». ХӀама ца тохаш ниӀ йийла чуваьлар милиционер тха цӀагӀа. Дади делкъа ламаз деш воаллар. Из валлалца сабар даь: «Здравствуйте, это ваши хлопцы?» — хаьттар цо. «Внуки, а что, собственно, случилось?» — аьлар вокхо. «На толкучке тётушкины туфли продать собирались. Я вовремя появился, не успели. Что с ними будем делать?» «Хм, решим, что делать», — аьлар Дади. Тхо арадаьхар цо. Коа наӀарга арабаьлча, дукха къамаьл деш лаьттар уж, чӀоагӀа цецдаьлар тхо, Дади бехк ца боаккхаш тхоашта тӀатарах. Цхьабакъда цу хана денз цхьа бӀарг кӀалхара-м довлийтанзар тхо шийна Дади. ДӀахо цаген фу леладаьд хьожаргда вай, мехкахой. Эггара ираз долаш вола саг. ЧӀоагӀа барт бетташ, метта айхьаза саг хиннай йоах цаген сесаг. Из ха а ховш, цхьан пхьегӀа тӀа гулбеннача наха хаттар даьд геттара бухь чу баха латтача цагенага: «Малав мотт хьона укх дунен тӀа эггара ираз долаш вола саг?» — хаьттад цар цагенага. Метта сесаг яр ва-кх, яхад бокъонца ше дувцачох теша безам болаш волча цагена. Пхьале хургболча кхаьчаб. «Доккхий хиннадий хьа бераш?» — хаьттад цагенага. «Дика дӀатохабелча, каста шоай даь-даь пхьале хургболча кхаьчаб», — яхад бокъонца ший даьца ше дика ца хилар дагадоаллаш волча цагена. ХьаьӀа бер. «Даа мала фуд вайцига?» — хаьттад ший сесагага аргӀера цӀавенача цагена. «Даьра ба вай лоалахочунгара тхьапсатагара бена мист бер. Е, хӀанз а хьаяьй-кх сискале», — аьннад вокхо. Цар цигара бена бале-м, Настараш хьалхьакха чуваьлча, хьалат хӀама хургьяц хьона цу чу, яхад цига. Духьалъяр из. Лоамара доагӀача хил дехьаяьнначара хивво Ӏотеха, Ӏохьош хиннай Цаген сесаг. Цигга орцагӀваьнна Цаген сесаг Ӏохьочоа ца водаш, хин урагӀвергва. «Я, Ӏа фу леладу, Ӏа, ва Ӏовдал, харцахьа хӀана ода хьо?» — хаьттад царга юртахоша. «Сесаг-м хивво Ӏа ма йихьарий хьа?» «ВаллахӀи, аз мора йихьа хургьяц-кх, — яхад Цагена. — Хил урагӀъяха хургья-кх». Наха шийга де мел аьннар нийсса юхамаччахьа деш мара яцар из. «Аз айса вугвар». Цхьан юрта хьоашалгӀа ваха хиннав Цаген. Бокъонца кхийна тӀехкарах шалташ ядаш ворхӀ воӀ хиннав фусам-даь. Хьаьша венав аьнна дӀатохабеннача цар дӀаэккхаяь боргӀал лаьцай. Из котам боргӀал. Шинне когаше ткъамаше лаьца, кхоалагӀчо йоккха шалта хьакха, боргӀала корта хьабаьккхаб. Сиха отар кӀал хьалъелла, из туле эттаб вежарий. Даьла шоай кӀантий, аьнна, царех цецваьннача Цагена са а ма вар цӀагӀа цхьа Ӏовдал воӀ. Хьавайта Ӏа тхо долча, нийсса ши бутт балалехь хьона той, гӀалгӀай дезе черсий гӀулакх Ӏомадаь, оаха цӀа-м даьра вохийтаргва, аьннад царех воккхагӀчо. Шул эггара кхеташагӀвар миссел из Ӏовдал хилча-м, аз айса даьра вугвар из, яхад цецваьннача Цагена. Ала хӀама дац. «Керда лоалахо мишта ва хьа?» — хаьттад Цагенага. «Цхьаккха кхы ала хӀама дац, цаӀ мара. Ше мел дукха ха яьннавар аьнна доацаш, менчул тӀехьагӀа шалтаца дукха Ӏехьаза хул-кх», — яхад цох водар ала далагӀа лоравала гӀерташ волча Цагена. «КӀисиг сабар хилча, аз фуннагӀа моллагӀа дарах, валла барт дац-кх тха сесагаца», — аьнна, латкъаяьй ший сесаг Цаген волча венача цхьан саго. «Дилла аз яхар укхо деш, ер сона мутӀахьа йолаш латтац хьона воше тха барт а». Боккъаллара дийцача дукхагӀча даькъе укхо яхар аз деш да-кх. Цхьаннега кӀезига сабар хилча, машар-м хургба, яхад Цагена. ЧӀера лийхар. Ший къавеннача даьх лета хиннав цхьа зӀамига саг. Из дӀахайна пхьегӀа тӀа вӀашагӀкхийтта нах юхалатта беннаб цунах. «Виталаш, виталаш, — яхад Цагена. — Ший хана укхун дас ший даьна ца леладаьр дац шоана из. ХӀанз-м ший даь-даь чӀир мара лийхаяц шоана укхо». МеттагӀа дӀаехк. Каст-каста наьха цига хьоашалгӀа вахара тӀера хиннав Цаген. Нийслуш хиннад дуккхаза из цхьан фусаме водаш а. ДӀа мел вахача шоай цига вола аьле, хьоашалгӀа вехаш хиннав цо фусам-да. Ма тоам болаш хӀама дац-кх ер. Цо селлара вехаш цӀаккха из волча хиннавац-кх со, аьнна, Цаген волча хьоашалгӀа ваха дагадехад царех цхьаннена. Цаген мичахьа вах укхаза хоатташ, кхаьчав из Цаген вахача коа. Бакъда даггара лехача а, ший говр дӀаехка моттиг нийсъеннаяц цун. Корах хӀама теха, Цаген араваьккха, хаьттад вокхо: «Цаген, мичахьа ехка еза аз е говр дӀа?» «Даьллахьий, новкъост, укх са мехка тӀа ехкалахь, — яхад Цагена, — ер ба хьона масса долча хӀаман бехке». «Дахча дезий хьона? Дахча дезий хьона?» — хаьттад са дайнача хана цхьан ваьхийча сага коа вена Цаген. «Дезац», — аьннад вокхо. «Дахча дезий хьона?» — юха хаьттад ах бийса яьннача хана коа вахача Цагена. «Дезац, ва къонах, дезац», — аьннад вокхо. «Дахча дезий хьона?» — са хулаш корах пӀелг теха, цӀаькха хаьттад Цагена. «Дезац ма аьннадий хьога, ва Ӏовдал, фуд Ӏа леладер?» — аьнна, тӀачайхав фусам-да. ХӀаьта Ӏуйрийна фусам-да ший коа араваьлча, отар дизза лаьттача Ӏангар вала кийча даьхна дахча доацаш хиннад. Цигга хайнад цунна Цагено фу леладаьд. Иштта дар, мехкахой, таханара вай вӀашагӀкхетар. ТӀехьагӀа иштта безаме Ӏер хургда вай. Диканца Ӏалда шо. Ӏадика хийла.